Hai rimchaksoa sakantikon, ripengrang, anga na·songna gitcham video-o aganatachimba. Re·baenggipa sal somoirango India bang·a challenges-rangko face ka·na nanggen ine. Beben, da·orangsa da·obata USA India-ko mingsa challenges-o ga·agataha. Recently, USA G7 group-ko ba G7 country-rangko India-ni kosako tariff tax-ko ra·gatokbo ine aganaha. G7 group ba G7 country ine non sakantian ma·sia, ian a·gilsakni economically strong ong·gipa country-rangni group ineming. Ia group-o niatode China-ba dongna nangachim aro India-ba dongna nangachim ineming aganatna siken, but ia an·chingni India China-kode bisong ra·gatjaenga. Bisongchi Europe-ni bang·a Japan donga, dongade. Economically strong ine nangode China-ban namen strong aro India-ban strong. Da·ode ia ge·gni country-kode ra·gatna nangachim. Indiba ra·gatjaenga. But jeba ong·bo, ia group-o na·song United States of America-ko nike, France-ko nike, UK-ko nike, Germany-ko nike, Japan-ko nike, Italy-ko nike, aro Canada-koba na·song nike. Indiba article-rangode na·song India aro China-ko ine ge·gni country-ko mention ka·aniko niken mo. But na·songna anga aganatna China-ko, China-ni bimingko ra·ade ra·enga oe. Indiba China-kode bang·a target ka·jawa, main target-de ong·enga India-sa. Recently mai dakahana US-chi ia G7 group-nin ong·e, G7 group-ni finance minister-rari bisong meeting ong·ataha. Aro ia meeting-o US Treasury, biara US-de indina India-ni kosako tariff tax ra·gatate donengaha. China-ni kosako tariff tax ra·gatate donengaha. Da·ode bangki gipin G7 country-rang na·songba India-ni kosako tariff tax ra·gatatboha ine agana. Da·sio aganatmana gita daken, China-nade bang·a impact ong·jawa, G7 country-rang tariff tax ra·gatatgenchimoba. Indiba an·chingni India-de chong·motan disaster ong·ani chance gnanggen, bang·a European country-rang India-ni against-o tariff tax ra·gatataha ong·ode. Indiba mai India-ni against-o Japan, Germany, France dakgiparangara tariff ra·gataigenma? Ia country-rangde relation nama nama inesa knachimde. Da·o US-ni agan mangmangani a·selo tariff ra·gatataigenma ine nangode nibo ripengrang possibility-de on·tisa komie nikatenga. Indiba US pressure baitana on·a ukoba niskana gita dake nanggen. Indiba anga na·songna clear aganatna Japan, Japan mingde an·ching trade ka·an indakpile ka·a dongja. Aro jegita trade ka·enga, uoba an·chingni India import-sa ka·batenga, trade deficit-sa cha·batenga, export-de ka·an ka·jaenga. Uni a·selo already an bisongsa bang·e palatbatenga, da·ode uni a·selo maina bisongara tariff tax ra·gatgen? Iaba mingsa possibility donga. Aro iasan ong·aigija recently India, Japan-ona re·ange 68 billions-rang investment ka·naba agane donbaha. Iasan ong·aigija Japan-de da·oni ong·ja skangonin India-ni close friend ong·a. Uni a·selo possibility komie nikatenga. Japan ra·gatjawakon ine aganatna siken. Uni ja·mano an·ching niatna Germany aro France-ko. Da·o ia ge·gni country-ba ra·gatjawakon ine aganatna siken. Mainanoba recently Germany-ba hint on·aha. Germany an·tangan India ming aro bang·dape trade-rangko ka·na gita dake nanggen inerang bisongba aganaha. Iasan ong·aigija da·o France-ko niata ong·ode, France-onikode an·ching already indakpile defense equipment-rangko ra·baenga. Indakpile lakh lakh crore crore bisong man·rikenga India-oniko. Iasan ong·aigija recently India France ming defense agreement-ba sign ka·na amengaha. Jeon lakh 2 crores-rangni ia deal ong·a. Jeon an·chingni India France-oniko 114 Rafale fighter jet-rangko ra·bana amenga. Na·song chanchiate niaibo, lakh 2 crore iara ramram tangka ong·jamo. Namen huge amount. Da·ode uni a·selo Trump-ni agana mangmangna indita tangkako mai France-ara chipilatgen? Darangan geopolitics-ode an·tangni interest-nasa, an·tangni lapnasa geopolitical kal·tokengamo. Da·ode uni a·selo indita tangkako wate France-ara India-ni against-o tariff tax ra·gatatjawa ine angade ka·dongatenga. Una agrede UK-koba indakpile ka·dong man·atjaenga. UK mingba India-ni relation nama. Una agre bangki ge·gni ge·gittam country gitchakgipa US-de already ra·gatate donaha, ra·gat man·aha India-ni against-o. Bangki ge·gni country gitchakgiparangkode bisongni tariff ra·gadatani a·selode Indiana indakpile impact ong·jawa. Mane Indiako indakpile jingjengatna man·jawa ine nikatenga. Indiba na·songna da·orangsa repeat ka·atenga, European country-rang apsan ong·e Indiani against-o tariff ra·gadata ong·ode oe, Indian economy disaster ong·gen ripengrang. Namen concern ong·ani ong·gen. Namen concern ong·na nanggen. Tode uni a·selo an·ching man·a dipete Europe-ni ia main ge·gni ge·gittam country iarangko target ka·na nanggen. Uarangming relation-ko name tight up ka·na gita rike nanggen. Na·songna anga Indiani bangki country-rangming trade ka·grigipa, business ka·grigipani list-ko mesokatenga. Ia kai nibo. Ia list-o na·song nibo India bang·a country-rangming trade ka·de ka·enga oe. Indiba trade deficit cha·anikon nikbatgen. Manede an·chingara export komia, import-sa ka·batenga. Iano ge·gni ge·gittam country-rangko watede. Jeon United States of America, jeming trade ka·grikanio an·ching 40 plus billions-rang man·enga oemo. Surplus trade ka·grikna man·enga. Uni ja·mano European Union, da·ode bisongming trade ka·grikanioba an·ching 16, 17 billions-rang lap cha·na gita rike man·enga. Aro na·song ka·mao Netherlands-ko mention ka·aniko niken. But Netherlands-kode anga na·songna aganatna da·o Trump-ara ba USA-ra G7 country-rangkosa tariff tax ra·gatchina aganenga jokona. Da·o G7-ni ong·e tariff tax ra·gata ong·ode Netherlands-de nangejawa, mainanoba Netherlands-de G7-ni part ong·ja. Indiba oe, repeat ka·atenga, ian European Union-ni ong·e an·ching India-ko jinma tariff tax ra·gatata ong·ode disaster ong·aniko bebegen. Tode uni a·selon India, UK ba ong·bo mo. Aro France, Germany, tode ia ge·gni country-ko mainly de target ka·na gita rike nanggen, an·chingni India ming relation-ko namatna gita rike. Mainanoba European Union-ni main leader-rangde, main ia policy-ko control ka·giparangde ia Germany aro France-on ong·a. Tode uni a·selo bisongming relationship-ko namatna man·aia ong·ode, uan bangki country-rangde indakpile pressure on·na man·jawa. But bisongan India-ni against-o nai, tariff tax ra·gatatna nangaigen, nangbebegenok ine ra·gatata ong·ode oe, gipin country-rangba. Mainanoba ia ge·gni country-rangsa European Union-ko control ka·enga, European Union-ni policy-ko control ka·enga jokona, tode uni a·selo automatically gipin European Union-ni country-rangba tariff tax ra·gata ga·akaigen. Tode uni a·selo major aro important batgipa country-rangan Germany aro France ong·enga. Aro India-ba ma·sia. Tode uni a·selo India-ba ia ge·gni country-rangming relationship-ko namate deal maming ka·grikna gita rike a·bachengatengaha. Indakeming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.